Euh, Salutations à tous et à toutes. Alors, faire cette vidéo, on va euh, essayer de résoudre cet exercice pour SHAB PC comme pour SHAB Sciences Maths. C'est les deux pour les deux branches PC et SVT. Alors, quel que soit x appartenant à R, f de x est égal à 2x à la puissance 4 plus 2x à la puissance 3 moins 2x plus 1. C'est une fonction polynomiale. La première question est de calculer f' de x et montrer que l'équation f' de x admet au moins une solution alpha qui appartient à l'intervalle 0, 1 demi. Alors, il est ouvert euh, parce que alpha عمرها ما غتكون 0 ou 1 demi, sinon f de 0 غتكون كتساوي 0. f' de 0, pardon. Bien, alors on va commencer par résoudre la première question, où là, نقراو الأسئلة كاملين. Deuxièmement, on va calculer f seconde de x et donner le tableau de variation de f', puis donner le tableau de signe de f', puis donner le tableau de variation de f, puis, puis savoir si f de x égale à 0 admet-elle des solutions dans R, en justifiant notre réponse. Alors, pour la première question de calculer f' de x, donc c'est facile. Premièrement, question rédaction, on devrait parler du fait que f doit être dérivable sur R, car c'est un polynôme. Après, pour quel que soit x appartenant à R, f' de x, alors il n'y a rien de plus facile que dériver un polynôme, c'est 8x au cube plus 6x carré moins 2. Maintenant, on va montrer que l'équation f' de x est égale à 0 admet au moins une solution alpha. كيفاش غنبينوها par TVI. Alors le TVI نفكركم في القاعدة ديالو. Pour au moins qu'il y ait deux conditions, خاص f تكون continue sur l'intervalle, ou f de a est égal f de a ou fois f de b تكون négative. Donc واحدة خاصها تخرج positive, واحدة خاصها تخرج négative. Donc leur produit est négatif. Bien. وهنايا ال a ou b ديالنا هما 0 1 demi. Donc pour la continuité, on va dire que f' est continu sur R, en particulier sur 0 1 demi, car c'est un polynôme. Donc la particularité de l'exercice, on peut à la f, mais on à f'. Alors f' est continu sur R, en particulier sur 0 1 demi, car c'est un polynôme. Et on a f' de 0 est égal à moins 2, f' de 1 demi est égal à 1 demi, ou négatif ou positif, donc leur produit est négatif. Donc, d'après le TVI, f' de x égale à 0 admet au moins une solution alpha avec alpha appartenant à 1 demi 0. Donc le TVI n'est bien, question bien. Deux conditions, la continuité et le calcul de l'image avec le produit de leur image inférieur à 0. Donc le TVI nous dit qu'elle admet au moins une solution alpha mais bien 1 demi ou 0. Pour la deuxième question, de A, calculer f seconde de x et donner le tableau de variation de f'. Alors, on va calculer f seconde de x. Alors, je pouvais dire que f' est aussi dérivable, car c'est un polynôme. F seconde de x. Alors, f seconde de x est égal à 24x carré plus 12x. Donc, ça, c'est le calcul d'elle là. La question qui est donner le tableau de variation de f'. Donc, on a le signe de f seconde de x. Alors, c'est une équation assez facile. Je l'ai comme moins 1 demi ou 0. 0, solution bayna, moins 1 demi, c'est bayna. Alors, maintenant, on va moins 1 demi ou 0. Donc, annuler au juge pour f seconde de x. Le signe de A, c'est positif. Donc, on a récolte plus plus. On a le signe contraire qui est moins. Maintenant, on va s'intéresser à... Voilà. Le film يدور على هذه البلاصة أكثرية. Voilà. Donc, on a calculé la limite quand x tend vers moins l'infini, moins l'infini, car le monôme du plus degré est impair. هنايا plus l'infini, ما يتبدل والو. Bon, حسبنا خرجت لنا هنا moins 3 demi وهنا moins demi. هنا حطيت alpha. Alors, le petit détail est très important. هانتوما f' de alpha est égal à quoi? Égal à 0. علاش؟ parce que في la question الاولى لقينا ان f' de x égale à 0 admet au moins une solution alpha ما بين 0 1 demi اللي كاينه هنا مثلا، فهمتي؟ دونك هنايا كاينه واحد f de alpha qui est égal à 0. هاو سي لوجيك انا moins 2 طالعه 0 باش تمشي للبوزيتيف. دونك اصلا elle est comme elle est continue ou دازت من négatif positif, alors دازت من 0. bien. Qu'est-ce qu'on peut conclure من هادشي كامل؟ ان هاد f' راه في هاد البلاصه كامله، هاد البلاصه كامله من هاد
متطوره هنا لهنا نيجاتيف ومن هنا بوزيتيف. هذه اف بريم لو سين دو اف بريم. وهذا اي تري امبورطون. دونك هذا هو الطابلو دو فارياسيون اللي كون دوموندي. maintenant la question la plus intéressante هو donner le tableau de signe de f prime de x. alors le tableau de signe de f prime de x on justifie, on a هنا on justifie. دونك يلا هضرنا على الطابلو دو سين دو اف بريم دو اكس. هو هذا كامل فين كيتانولا اف بريم هنا بوغ الفا ياكم، وقبل من الفا كلشي نيجاتيف وبعد الفا كلشي بوزيتيف. دونك كي غيكون فريمون لو طابلو دو سين غيكون بحال هكا. دونك كيتانولا في الفا بوغ اف بريم هنا بوزيتيف وهنا نيجاتيف. مي كومون le justifier. Comment le justifier? Alors, نرجعوا لهاد الطابلو هذا. الطابلو غنقسموا الانترفال وغناخدو موان لانفيني زيرو. الوغ بوغ موان لانفيني زيرو كيبان لكم كلشي نيجاتيف، يعني موان لانفيني طالع لموان 3 دومي عاوتاني هابط لموان دومي. المهم عمرها ما توصل لشي بلاصه بوزيتيف. اش غتمشي تقول؟ غتمشي تقول ان موان 3 دومي هنا هي لا فالور ماكسيمال في الانترفال موان لانفيني زيرو بوغ اف. يعني شنو؟ يعني que quel que soit x appartenant à moins l'infini 0, f de x est toujours inférieur ou égal à moins 3 demi. Ou moins 3 demi est bien sûr inférieur strictement à 0. Donc, fait la place, f' est toujours négatif. فهمتوا معايا؟ دونك غنجي نكتبوها par manière de justification sur moins l'infini 0, moins 3 demi est la valeur maximale, هي أكبر وحدة de f' de x. Donc, quel que soit x appartenant à moins l'infini 0, f' de x f' de x اللي كاينه في هاد لابلاج هادي، كاينه في هاد لابلاج هنايا هنا بحال هكا هاد البلاصه هادي. كنهضرش على هادي دي باقي ما هضرتش عليها، نخليها بوحدها، كنهضر غير على هادي. فهاد البلاصه كامله هي اكبر وحده، وهادشي كامل هو اف دو اكس. زعما الا خديت انا فالور اف دو مثلا خديت موان 5 غنهبط تلقى اف دو موان 5 غتلقاها نيجاتيف باسكو اصلا هي صغيره من موان 3 دومي. فهمتوا؟ Donc f' de x est inférieur ou égal à moins 3 demi, inférieur strictement à 0. Donc on a justifié pour بحال هنا كاين واحد الزيرو هنايا باقي ما جوستيفيتش ما بين 0 و الفا علاش نيجاتيف. كومون جو في جوستيفيي؟ غنمشي ناخد هاد البلاصه بوحدها. هضرنا على موان انفيني 0، دابا غنهضر على 0 بلس انفيني. 0 بلس انفيني ستريكتومون كرواسون كيطلع من موان 2 دونك اون بارتي نيجاتيف حتى بلس انفيني وكيتانولا. اول حاجه غنركز عليها هو انه ستريكتومون كروسون. غنجي غنكتب ليهم اف بريم دو اكس اف بريم اي ستريكتومون كروسون. اش نمشي نقول؟ نقسم لدو كا سي اكس est inférieur à alpha. Si x est inférieur à alpha, وغندخل le fait ان f prime est strictement croissante. Si x inférieur à alpha, f prime de x est inférieur à f prime de alpha. ما كيتبدلش l'ordre car f prime est strictement croissant. Donc voilà, x supérieur à alpha, f prime de x supérieur à f prime de alpha, x inférieur à alpha, يعني ان f prime de x inférieur à f prime de alpha. وشنو f prime de alpha d'après la première question؟ راه هي 0 car c'est la solution d'une de l'équation. Donc pour x inférieur à alpha, f prime de x est inférieur à 0, et pour x supérieur à alpha, f prime de x est supérieur à 0. Donc هذه une manière de justifier اللي مهمة algébriquement. دونك حنايا x supérieur à alpha لقيناه بوزيتيف و x inférieur à alpha لقيناه نيجاتيف، وزدنا عاوتاني هنا لقينا نيجاتيف ما بين 0 و لانفيني، وهنا لقينا نيجاتيف ما بين 0 و الفا. مزيان. دابا غنمشيو للكيسيون اللي من بعد. قالوا لينا اي لو طابلو دو فارياسيون دو اف. الوغ عندنا ديجا لو سين دو اف بريم دو اكس، ها هو حطينا ليهم هما الاول، غير نقلنا داكشي اللي لقينا في السؤال اللي قبل وصافي هبطناها بحال هكا. بلس لانفيني هبط الاف دو الفا طلع لي بلس لانفيني صافي سي فاسيل ياكم. عندكم هنا تغلط لكم وديروا لي زيرو. اف دو الفا ما كتساوي زيرو، اف بريم دو الفا اللي كتساوي زيرو. عندكم تغلط باسكو لا غلطتو في هذا غتغلطوا في السؤال اللي يجي من بعد. صراحه ما نو ما فيه زعما وي هي هذيك غتغلطوا في السؤال اللي جاي من بعد. f de x égale à 0, admettez des solutions dans R. Justifiez votre réponse. إمتى f va admettre une solution؟ لا كانت غادية من البوزيتيف للنيجاتيف، يعني إلا كانت هابطة من طالعة من بلس لانفيني شي حاجة نيجاتيف.
وعاوتاني من نيجاتيف للبوزيتيف غتولي هنا دو سوليوشن. الا كانت هادي نيجاتيف غتولي دو سوليوشن. علاش؟ باسكو هنايا كانت بوزيتيف وإلا كونتيني وصلت لشي حاجه لي نيجاتيف هنايا دونك دازت من الزيرو، ها هي اون سوليوشن ياك، ما عرفتش نسميها بيتا ياك. وهنا الا كانت نيجاتيف وطلعت عاوتاني لبلوس انفيني دونك بوزيتيف وهي كونتيني وصلت عاوتاني لواحد غاما، مثلا غاما حتى هي اون سوليوشن. هنا نكتبو غاما زيرو زيرو، هنا بيتا، المهم غيكونو دو سوليوشن ياك. ولكن هاد اف دو الفا خصنا نعرفو لو سين ديالها باسكو سي لا فالور مينيمال. الا عرفنا لو سين ديالها غنعرفو واش كاين لي سوليوشن. الا كانت بوزيتيف ما كاين حتى سوليوشن، الا قالت نيجاتيف غيكون دو سوليوشن. مفهوم هادشي ياك؟ مزيان. غناخدو اف دو الفا هي 2 الفا لا بيسونس 4 بلس 2 الفا لا بيسونس 3 موان 2 الفا بلس 1. غنفاكتوريزي هنا، غنخليها هادي بحال هكا باش نعرف لو سين ديالها. غنفاكتوريزي هنا بلس 2. الوغ جي فاكتوريزي بلس 2 عطاتني 1 دومي موان الفا. ولكن لانفورماسيون اللي عندنا، اتوندي، لانفورماسيون اللي عندنا هنايا هو ان الفا ما بين 1 دومي و 0. دونك هاد البلاصه بوزيتيف باسكو 1 دومي اي سوبيريور ا الفا. دونك اللي كان 1 دومي سوبيريور ا الفا عمر هاد البلاصه ما تكون نيجاتيف، دونك c'est supérieur à 0. Voilà, comme il est supérieur à 0, en gros, f de alpha est la valeur minimale de f sur r. Donc, f, quel que soit x appartenant à r, f de x supérieur ou égal à f de alpha qui est supérieur strictement à alpha. Donc, f de x égale à 0, on n'admet aucune solution dans r. Aucune solution dans r. Car f de alpha négatif pour admettre une solution. J'espère que cet exercice vous a plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à dire des remarques, commentaires. Et je vous dis au revoir pour une nouvelle vidéo, Inch'Allah.